Za kraj dnevnika priča o jednom fenomenu. U ljubinskom selu Bančići nalazi se hrast koji je stalno zelen. Prema predanju tim putem prolazio je Sveti Sava i odmorivši se u hladu tog hrasta, blagoslovio ga da bude vječito zelen. Mještani ljubinskog sela Bančići nisu poznati samo po stogodišnjacima, već i po hrastu koji je zelen u svako doba godine. Legenda kaže da je hodajući po vrelom augustanskom suncu u njegovoj hladovini odmorio Sveti Sava, koji ga je nakon predaha blagoslovio da bude vječito zelen. Dobro se sjećam od 75 do 80 godina. Stari su ljudi pričali da je Sveti Sava išao putem i tu spavao i kad je tu se naspavao i rekao bidi vada zelen. Postoje mnogi dokazi da je ovdje Sveti Savo prolazeći ovim putem odmarao. I pošto je bila lijepa ladovina, on je blagoslovio ovaj dup. U narodu se vjeruje da bi onoga ko ovaj hrast ošteti snašlo veliko zlo, pa se pravilo o nediranju zelenog hrasta već stotinama godina svi pridržavaju. Mještani pamte, a i prenosi se s koljena na koljeno, hrast je istih dimenzija i nema oštećenja. Mijenjali kad je ostala gora, ali samo ne može ga primijetiti da je on go ko što se ostala drveta. Ima na njemu list. Hrast dragulj vijekovima se ne razmnožava i nema dvojnika, a zelen je i ljeti i zimi, pa su njegove karakteristike i nauci ostale nejasne. Tako su o hrastu ispletene mnoge legende i vjerovanja, a narod ovog kraja i putnici namjernici i danas ga poštuju kao svetinju.